सातसाखानि गाजरा नायथाव दङ क्या नायनो इखौ बेलाय खेबार खाना दखे सिदिखौ suka ikan yang bo tas kebar itu satu nacho tengka namun ka mesin bo mutai tengka mesin ka yang oke mokol bukan biti ko onor nangkana pejani ro samsota te elebera tong bisingo emonki thaitop tongani hoi ko thaitop moti iko thaitop iko nok siya da thaitop iko thaitop iko belai sori boi kaham thiro kharo thaitop sake nibega kaitop pemasmo taijongo abo orai blai nok sini manano taijongo ro samsota ro kaja yang khum dong kisa tei kaisa belai khe naithok bai norok manano gulab mo gulab buka barise baba sini thamudi tei tolang hatang tong kai ko samsota desi mokai samsota kai mini ke o moke komla bukur tangi komla bukur mar khangkai gulab belai ke baro naithok kai bubar koto rong hani bagi ango komla bukur no yaphang no ikon hari gulab naithok ke bari tongkha naro nukmanai next time bubar gila tongoro bubar kwbangma iko bwkrui ingjak kwbangma barnai norok naimanai ni vlog o choya kari mani satsaka kaimani mukhitwng hingke yango teibo tongo thalik mui masing tei kosoi bo tongo dragon ke kuna wngtong wngkha tei samsota bo kuna ro tongo hai kasing mosola chasuka o kasing mosola kai nangya oke goyam tei iko momo so thaibai keborok kaisa thaisinai tei haching bwtui khuriya pang jephru nabo khurjanai mokhai khamta rukjana bagui thaitongkha mui masing bo thaitongkha bising bising saka nukjaknaiya bising bising tei omo khe thalik no ang kaya ha tumase thalik chasai heiju mobai maisa mani belai thogo beremoti bai maisa wngkha kothok kai mwsao thalik bai maisa hingkai chwng agee o hingka thalik rok bisibang mai mwsao nogo thalik belai waisa ni kubui tha askai beremoti rok bai maisa mani gutur rok maisa asuk thogo chwng amo hai agee rogo kailai panda rogo thalik belai bai no mai mwsao belai mai mui kothok hai mwsao akrang dailai o akrang maisa mwsasake kothok tangai hinkhe o thalik rok belai chini bagui kaham khe sujak kaham khe chawi chakai mui kothok rok hai mwsao thokthogo chwng steel ni pipe rok bai maisa khe chini bokhok rok se hamtai wngoi thango thalik rok bai maisa mani hamya wngya bagui thalik rok no jotno khaina rwkha belai raichajakmani ang bai motamoti keri wngkha thalik belai o maisa o hangmano laifang chana hinui narak mase haibo belai hamoi tongma bagui tana si muchunglia bini belai no step nangjak si ang narwgui tonglikha choya wngkha vlog naitongdi sakhe hambai sari kaham jotono no.